Presidenti wantu osauka oyamba kuno ku Malawi amene sindimagwedezeka konse ndipo sindimasamala anthu amene amandinena. Ndimadziwa kuti pali anthu ena osowa zochita amene amaononga nthawi yawo kukamba za Boni Kalindo, koma ineyo sindimafoka. Ndipo ulo mutandinyoza motani, mutayipisa zina langa motani, koma ndimadziwa kunena kuti Amalawi amadziwa chilungamo, ndipo ine ndizapitirira kuwayimirira Amalawi osaukawo ulo zitavuta zitatani, ulo kutabwera mvula kapena zuwa. Ine ndizapitiriza kuyima pa chilungamo kuwayimirira Amalawi amene adakavutika bepakana lero mu ziko lopanda chilungamo, ziko limene amanjoyamo ndi anthu olemera. Ndipo ulo zimene zimachitika ku makhoti zimachita kuonekeratu kunena kuti ziko ili ndilokondera, ndipo anthu olemera kapena andale samamangidwa. Even ulo atadwala sangapite ku chipatala cha boma, amapita cha private. Ena ambiriso kumakhala kunamizira kudwala, ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti ndende zathu kapena mapolisi sero athu ndi anthu okha osauka olemera. Ulo atapha munthu, ulo atapanga tchimo lotani, ameneyo sangakhale kundende muziko lokondera kwambiri limene chinyengo sichizatha. Madokotala akukhoti, mapolisi akakhala akangoona kuti ndi ndalama, iwo samasamala za malamulo. Malamulo amachita apply kwa anthu osauka, onena kuti anthu olemerawo mabelo samati apasidwa liti. Motero kuti muona za chinyengo zikuchitika masiku amenewa, anthu amene ali ni milandu ikulu ndi amene akutuluka pa belo. Anthu amene ali opanda milandu, amene angopezeka ndi nthochi imodzi, amene ndi amene amakhala mu ndende. Lero tilankhulapo kwambiri za mavuto amene akuchitika ku Ministry of Health, makamaka ma students aku Health Sciences amene amapasidwa chithandizo kuzera ku Global Fund. Anthu amenewa akuzunzika kuopsa, ndipo tikunena panopa akutha mezi folo opanda kulandira ma allowance. Ndalama zawo zikungobedwa ndi akuluakulu aku Ministry of Health. Kuwayang'ana anawo ndi ana ovutika kwambiri. Kumadabwa kuti kodi inuyo makamaka kuno ku Malawi ziko lathu lili kupita kuti, makamaka ndi chani chimene chikuchitika. Mukapita ku Health Sciences ma students aku Lilongwe campus komanso ku Blantyre campus, ana amene wakuzunzika koopsa from last year kuzafika panopa. Ana amene wakuzunzika sakulandira ma allowance yawo kuzera ku Global Fund. Aina amene tikufuna kuwalirira lero ndi amene amaphunzira ma technical, kuti amene akapange ma attachments. Ana amene amaphunzira ma technical schools koma atumizidwa kuti akapange ma attachments kuma estate akumulanje ndi kutcholo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akuluakulu aini ma estate mulanje ndi tcholo akuwakaniza anthu amene wawa kuti ana amene wawa kuti akhale ma estate mwawo azipanga ma attachments. Ndi vuto lalikulu limene ziko lathu likhoza kusika kumbali ya development komanso zina ndi zina za ntchito za manjazi, chifukwa chonena kuti ma estate athu achulusa kwambiri malamulo. Even kuwalemba anthu amene ntchito anasiya kuwalemba anthu kuti azilandira pension, masiku ano ndi contract ya 2 weeks kapena ya mwezi. So ndizomvesa chisoni. Iniyo akuboma mukuyenera mudziwe zimene zikunena kuti ma estate akumulanje ndi kutcholo akukaniza ana amene aphunzira kuma technical colleges kuti apange ma attachments ma estate mwawo, apitirize luso lawo, apitirize ukadaulo wawo wa ntchito za manja, agwire akhale ndi experience kuma estate kumene kuku akuwakaniza ana amene wawo. Munthu wina amene tikufuna ndimulirire lero ndi mphunzisi amene akuzunzika koopsa,
under leadership ya headmaster. It has been observed with dismay kunena kuti ma headmasters ambiri akuzuza maziphunzisi awo. Ukangokhala kuti wangosemphana naye chichewa akumapempha transfer kukuchosa pamalo pamene iwe ukuphunzisapo ndi kukutumiza sukulu ya kumuzi. Kumutumiza nzawo sukulu olatakhala kuti ali ndi ma issues ya zachipatala kapena kuti za mthupi mwake simukuyenda bwino. Koma ma headmasters ambiri akumapanga nkhanza kuwapanga maziphunzisi ndi kumatumiza ma transfers kumalo kumene sanayenere kutani sanayenere kukakhala. Nkhani yake ndi ya corruption. Maziphunzisi kapena ma headmasters ambiri akupanga ma activities amene ndi okuba kumamweresa pa sukulu paja nkhani zofuna ndalama basi kumangowalipirisa ana ndalama ichi tapanga nichi ndalama makamaka mmene amva kunena kuti boma sopano likufuna liyambise sukulu ya ulere kuli chiphwando cha ndalama kuli mapulogalamu achinyengo amene akupanga ma headmasters ambiri ndi cholinga kuti azipeza ndalama. So anthu ngati amene wawa akazuzulidwa ndi amene akumadana ndi maziphunzisi ndi kumayitanisa ndi kumapangisa ma transfers kuti azipita kuma sukulu kuti azikakhaula. Izi ni nkhanza zazikulu kwambiri kumuona mphunzisi wamkazi mamuna wake ali pa ntchito dera lomwero koma iye akutumizidwa sukulu yokuti akhoza kumayenda mwina over 20 kilometers, over 15 kilometers. Anthu ukayang'ana sale ya mphunzisiyo ndiyomvesa chisoni kwambiri imene ndi kumene akutumizidwako sikungagwirizane. Ndizomvesa chisoni kwambiri mu dziko lathu la Malawi, dziko limene chilungamo palibepo. Nkhani ina imene ndikufuna tiunikire lero ndi malangizo amene akupita ku boma la Malawi komanso aphungu a nyumba ya malamulo kunena kuti mwina mukupepera kwanga mwina sindimatha kuganiza koma ine ndikuona ngati boma kapena aphungu a nyumba ya malamulo mukanakapanga malamulo amsanga osintha siku la zisankho. Ndikunena kuti aboma kumene muliko mumve mukanakapanga malamulo osintha siku la zisankho kuchokera pa 16 September kubwerera kumbuyo mukapena mu financial year. Izi zikubwera chifukwa chani? Muone pakali pano pa boma la DPP likuchita struggle kuti likwanise nkhani za fetereza, nkhani za chimanga chifukwa chonena kuti budget inali itapangidwa kale andi normally anthu ena akamachoka mboma kuti akulephera asasankhidwa amaziwa andi amachita siphon china chilichonse. Inu a DPP ngati simusamala muziwe kuti trend imene iyi izapitirirabe. Munthu sungapite mboma nthawi yomweyo ukugaganizira zogula fetereza osika mtengo kapena kugawa chimanga kwa anthu pomwe budget yake inapangidwa kale ndi boma lina. Zosatira zake ndi zimwazionazi kunena kuti nkhani ya subsidy, nkhani yokhuza ndi fetereza osika mtengo akukumana ndi ma challenges ochuluka chifukwa chonena kuti budget imene inapangidwa ndi IMCP most of the ndalama zimangobedwa. Andi ngati kuli boma limene laba ndalama kopya ndi boma la MCP andi tikudabwa kunena kuti inuyo aboma simukuamanga anthu amene wangakhale pali maumboni ochuluka. So ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati siku la chisankho sirisintha ndikukhalabe pa 16 September muziwe kuti mavuto amene wazankankerabe kupitirira ndipo boma limene lingazabwere nthawi imeneyo lizakhalaso ndi mavuto ngati awa amene mukuona inu a DPP chifukwa nthawi yomweyo mangochoka kuzisankho nthawi yomweyo mukupita kuti mukachite implement nkhani ya subsidy chifukwa mvula imabwera nyengo yake imeneyi September, October, November, December ndikumene kumabwera mvula. Kodi anthu okuti mangolowa kumene mboma mungakwanise kukwanirisa zonse? Ndi apato anthu amba kumanena kuti ayi ndiye bora so tichakwera yemweyo. It's not bora so chakwera yemweyo komano timing ndi imene yavuta kunena kuti munthu sungangosankhidwa ngati lero usana kwani 100 days ndio ukayambe kufunafuna fetereza ukayambe kufunafuna chimanga
ukafunefune zipangizo za ulimi imene iyi ndi blow yayikulu. So inu aboma munayenera mukhale pansi mpange machawi. Vuto lake tikakuuza ni zinthu zangati izizi ambiri a inu simufuna kuchita implement kapena kusatira kolo kutengapo advice. Koma siku lachisankho litakhala kuti lasintha muzaona kunena kuti you are able to get funding kapena kupita ku parliament ukapanga budget yogwirizana ndi period imene iyi kuti mukwanirise zinthu zimene nzofunikira kwambiri. So kwa ineyo ndimaona ngati pakale siku lokhazikika la zisankho kandi boma liti kawina atani akhale malamulo komanso nkhani za agriculture za ulimizi zikhalenso ndi siku lokhazikika limene wina afune asafune boma litasintha nkhani yokhuzana ndi za ulimi kapena zipangizo za ulimi likhale siku limene lolo opanda kuchosera opanda kuonjezera. Muzaona kuti mavuto ngati awawa azakhala kuti akuchepa. Andi nkhani izizi zokhuzana ndi akuba kukatangale chinyengo sizakhalako chifukwa che muzakhala ndi nthawi yokwanira kwambiri. Koma panopa as government you are struggling to make ends meet, you are struggling to convince the populace, you are struggling to meet your targets. Chifukwa chaona kuti mwangolowa kumene mboma ndipo mboma mumapeza mulibemo kanthu ajawo afiti aja anabamo china chilichonse anaba leroli mukuvutika. So maganizo anga opepera mwina popeza ife timatengedwa a drama, maganizo anga analionena kuti mupite ku parliament mukasinthe malamulo azazisankho. Siku la chisankho lichoke pa 16 September libwerereso mwina ku June. Ndicho linga kuti mukamapita ku financial year ina ziko likamapita mu financial year zakhale kuti zikugwirizana ndizofunikira za ziko. Bon Kalindo DC mwana woopsa kwambiri amene ambiri alimbana naye koma analephera, ndipo ena akuyesesabe kuti alimbane nane andigwese koma analephera. Ndipo iwe amene ukulimbana ndi ine ukungotaya nthawi yako chifukwa sukwanisa. From Jeza Village TA Mabuka Box 76 Molanje Malawi Southern Africa.